dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima, kan agtal na kayon. Taerugi tayo, ti sarsarita tayo anapaulwan. Ti dragon asaan amakapukkaw. Iti pagaryan, dagiti dragon. Addamay sa abasit, a dragon asaan amakapukkaw. Iso ni Zog. Mas daaw dagiti naganak na. No apay asaan a makapukkaw. Idin tuta amin a katawanan na a dragon kat napigsa ti pukkaw da. Iti maysa nga aldaw kat. Sapay ko tamasuruan ni Sog nga agpukkaw iti napigsa dito'y klasem. Maestra a dragon. Sigurado amasuruan dito'y klasik. Amin nga estudyante no makagraduar da napigsan ti pukkaw da. Ipanakkel to ida ti komunidad da. Mangnamnamaak akasta ti mapasamak. Maestra a dragon. Sapay ko tamakatulong to ni Sog. Amapaksya at dagiti kalaban. Amabalin a dumarop. Saan kayo ga agbabawi? Anang ibaon kanisog dito'y eskwilaan dagiti dragon. Malaksid iti panagpukaw. Adupay ti masursuro na dito'y. Kas kuma iti panagtayab iti nangato. Dragon a classic. Kayat ko ayabam mo kada kayo. Ti baro a classmate yo anizog. Good morning, classmates. Nalain ka gadi nga agpukaw. Amam, amin kami dito'y. Nalain kami nga agpukaw. Ha? Sampal man nga rod. Asyam. Apay apagpukawam adagos. Kat kasirsirik na pailaan. Kinapod no na iso nga imay nag-eskwela ni Zog. Tapno masursuro na ti agpukaw. Kasmat ka na kayo ini. Saan nyo mat nga mo ti agpukaw. Ngem ita. Napigsan ti pukaw yo. Tanagadal kayo. Ala, Zog. Agtugaw kan. Tarugyan tayon ti klase. When, Maestra Dragon. Oy! Alay ka man dito'y! Isyat ka dito ay ayabam. When, sika! Apay ka di. Agpagkaw ka man, tadanggan mi. Saan na ka pinagpukaw iti klase tayo? Ni Maestra Dragon? Kwa. Isong agpukaw ka. No talaga matlang anaturan. Kan malalaki ka, Dragon. Uy, niya presyo! Agpukaw ka! Takrap ka sabat! Nagkapsat ni Bukaw na. Nagkapsat ti bako mo! Sigan sa laeng ti magangan! Sog, apay nagawit ka. Nalpas ka din ti klase yo. Inak a dragon. Diyak kaya ti ag-eskwela. Taapay. Kasarsarat mo pailaan. Nagtatangsit met dagiti classmates ko a dragon. Kasta unay ti panang kantyaw da kanyak. Gaputasan anapig sa tipukaw ko. Kapula ang itinayta. Saan ka nasumrat? Rumbangkit di nga agserbi akarit kan katiar aramidan da. Tapno aggagagat kapay nga agsurong agpukaw. Kasta ka di, nanang. Juan, anak ko a dragon. No nasursuro dati agpukaw. Itinapigsa.
Apay ket din asaan mo ama aramin. Wan nga paiso, inak a dragon. Mga no napigpig santo pay tipukkaw mo. Ngam isuda. Eta nga aldaw, denggak tipukkaw yo, no pimig samet laeng wano saan. Rombeng nga adan nagbaliwan ti panagpukkaw yo. Maestra Dragon, sakon ka mo nangagpukaw. Adda ka di sa bali akayat na nga umuna nga agpukaw malaksid ka ni asam. Kanayon ngamin nga iso ti agbol voluntaryo nga umuna. Adda ka di sa bali. Nakasila ti mayat nga mo na. Itayag na ti mama. Tangay awan ti kayat na nga umuna. Sige, asam. Sika ti umuna nga umay dito'y sango. Tapno agpukaw. Wan, maestra. Sige, denggan tayo ni asam. Nagpigsa nagpigsa. Nagpigsa tipukaw na. Makapatitilang tipukkaw na. Iso ngamin talaga titap iti klase. Iso ti kapigsaan iti pukaw. Kalaingan at tumayab. Very good, asam. Palakpakan tayo ni asam. Agawin aklaangan. Asog, sa dino ti papanam. Maestra Dragon. Sika ti sumaruno nga agpukaw dito'y sangwanan. Alan, sug, saan ka nga agbabain? Ipakitam, noan niya ti kabailam. Sige. Tangan tayo man mat. Tipukkaw ti baro ang classmate tayo Dragon. Agulima kayo! Sige, Zog. Saan kayo nga agkatawa? Apay akatawaan nyo ni Zog? Eso nga imay dito'y iskwilaan. Tapno makasursuro. Agulima kayo! Zog, agbati ka. Kalpasan ti klase. Taagsarita ta. Zog, amok akabailam ti agpukaw itinapigsa. Anya ka di timang laplapod ka. Maestra Dragon. Mamatiak nga amin na dragon, kat addaan kabaulan. Siyakla siguro ti Dragon. Ngawan baal na, Maestra. Di mo ibagaday ta, Zug. Ang mga nusaan mo pa'y laeng anatakwatan, no anya ti kabaulam. Ada dagiti dragon asaan man analaing agpukaw ngem nalaing atumayab. Kasta ka di, Maestra Dragon. Wen Zog, iso adi ka agbutbuteng. Irwar mo ti kabaulam. Paneknekam kadagiti kaklasim
asaan arumbeng akatawaan da ka. Nanang, rumuara kon. Papanam, anak ko, Dragon. Nagsapa pa'y laeng rumwarkan. Mapanak lang ag sursuro ng agpukaw ijerwar, nanang. Naibaga kanyak ni Maestra Dragon. Arumbang ag sursuro ak agpukaw ije nalawa ang lugar. Mangan ka pa'y nga rod. Dandani akon makaluto. Sana nanang may mayatiag sanay no nalagan tibagi. Aganad ka nga rod. Anak ko, Dragon. Saan ka nga umad-adayo? Wad, nanang ko a dragon. Nakapasupay lang ti panagpukaw ko. Ngam sana ka mapukawan itinamnama. Naskan nga ituloy ko ti panagsanay ko. Nagpintasan dayjay ak kulibangbang. Surutak man ti papanan na. Umaya kon kulibangbang. Surutan kay ti papanam. Sayang. Dandani natiliw ko. Ngam nagdisumet itinangato akayo. Surutag, tapno matiliw ko. Umaya kon kulibangbang. Nauna ka daras. Dandani akon natinag. Sino ka? Apayasan ka makita si kangagkat katawa. Dito ililikodan. Ha? Nagalas abakat anak kalugan itiwalis. Nakabutbutang tilangana. Patibok na kaslawalis. Payasan ka, tumaray. Kapno makalibas ka. Kasano ang makalibas sa kat naon nagmatday to'y daraas. Mas kang agpukawak. Tapno may dak-arayatan. Nakapsot at talaga tipukaw ko. May isa ka, Dragon, na mapayasan ka makapukaw. Ambokon, mabalin ko gayam tito bayam. Hanggang kasano aya tito bayam. Matnagakon! Yukrat ko dagiti payak ko. Tapno sa anak amatnag. Kadagiti nagtitira dapat ba to? Nas ka na makatayabak. Kabalak mo't kayam tito mayab. Amo kon tito mayab. Nagbayag kamatan anagay ayam ijerwar. Zog, nalaing ka ka din nga agpukaw. Denggak man, no pimigsan ti pukaw mo. Saan ko ba'y anasursuro tiyag pukaw, nanang? Anya ngay nga ron tinaramid mo. Nasursuro kon tito mayab. Anya? Mabutengak idi at tumayab. Ngamita, amo kon tito mayab, inak at dragon. Kasano, anak kasursuro ka, nga agtayab. At dangamin nakabutbutang abruha nagpakita kanyak, nanang. Iswa na pilita nak atim mayab, tapno sa anak amat nag itinaon nagadaraas. Anya? Ita, sa anak kun amabutang at umayab. Nasayaat nga ron, anak ko asog. Iso anaadan kay tipayak. Tapno usaram nga agtayab. Amoyo ka di.
No apay, ngay may tayo dito'y nangato apaset ti bantay. Saan pa ay Maestra Dragon? Amok tirasan, Maestra Dragon. Tapno suruan na kami nga agtayap. Gusto ti imbagam asam. Sug! Amam ka di agtayab. Kaya't ko asyak ti umuna. Anya? Asino ti umuna amang ipakita iti kinalaing na nga agtaya. Siya, Maestra Dragon. Nisog! Maestra Dragon! Kaya't na nga isog ti umo na. Oh, ka na. Zog! Kaya't mo asikati umuna at tumayag. Wan, Maestra Dragon. Di nanto ba mo ti agpukaw. Di tanto lagi din agtayap. Di nakabailan. Agtal na ka, asam. Bueno, ikantayo iti gondaway ni Zog. Amang ipakita iti kinalaing na nga agtaya. Katawan da ka lahat na matinag ka. Sok! Agtal na ka, asam. Ang tayabakon. Naglato di kayo na. Naglato. Naglato. At naglaing gayam ni Sug nga agtayab. Kasla to may tayab. Adakkel a dragon. Ay, kalaem ti pagpilipan niyo. Oh! Very good, Zog. Nagngato ti panagtayab mo. Saan ang maaramid dayta dagiti umbing a dragon? Akasken ka. Na isang sangayan, ti kinalaing mo nga agtayahan. Anya ngay tirik na. Sog. Tasika ti kalaingan nga agtayab. Iti klase tayo. Maragsakan at tanadiskubrek ti kabailag. Sapay ko ma. Tamasurong matantag pukaw. Itinapigsa. Sige, partakan tatimag na tamangan wag tudo ket mabasata. Anya dayjay. Sog. Kabisadok dayjay akatawa. Ti bruha manen dayjay. Agparangka, bruha! Ay. Nakabutbutan tilangana. Abakat. Papanawon taday ta bruha. Siyak ti makamo. Anya ti aramidam. Sog. Kastoy. Nagpigsa ti panagpukaw ba? Matitil nga pumanaw ako. Sog. Makapukaw kan. Itinapigsa. Kabalak mo't gayam ti agpukaw itinapigsa. Natakwatan ni Zog a dragon, akabaulan na gayam ti agtayab, ken nadiskubre na. Akabaulan na mutten ti agpukaw. Gapo iti dayta, nagbuteng ti bruha. Ket saanen a nagpakpakita kadakwada. Ket uray makapagtayaben, ken makapagpukaw ni Zog, saan na nga inlastog dayta. Kat nagtalinaed anasayaat ti kababalin na. Bueno obing, ditan tinagipusan ti sarsarita tayo ngayon surat ni Elena Nodo iti direksyon Mary Jane Castro.
musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo ami.